Hanya hai lam sagono rok joton nani YouTube channel o tak hingke thaiplama kaisa nai tongo tabuk tamui tongo 10 am morning ni maya ko sawi mukhi sana musungo hanai tabuk salai tolayo kukai bai konai khelai salai tongo thok suka marke non takle bosani din no pila sai nayo pura keti hai ke masa siwo mosa blati bai salayo marke na moto mui tongkha thok suka mone salai tongo sung tabuk Thaiplok mukhin ke marke na thok jago mukhi sabai khe tabuk mamui songnai diboni mamui songnai ja tabuk amo hingke alok bai toktui no songnai nayo norok no ang phone ge tongnai bahai ke song norok jaya oi nyai tongdi ani video no o jaga mosla riwi tongo jira gura tai moso gura tai sutui gura tai som yango hingke tokti baja khlai tongo abo hingke tokti no kari sinai 50% fry kha na di kasak khaye bisang na tong tongkha yango hingke mosla rok ready khe najak tabuk hingke thogori wiri sinai karayo mosla frying kha tabuk hingke alo khitoni rikha kathi be kolmang kepa khasi ka tabuk hingke tui siloi rikha je nangmani tui riwi tabuk hingke tok tui khijonai tongo buti bo kutugui tongkha boni bagui mui munkha tak hingke sarik jora singui tongkha naiti miyapuru o wati wawi nabor sibui bahai ke maiki silei kwrang kha naithotok khaye miyapuru wati wana hini wasuka marke no nokni nungni okhorui malailia tabuk hingke sanja sing tongkha sarik ni mamai rok songui gana sarik ni mui songnani bagui ready khlai paikha naiti phulkopi bai kosoi no karpu bai khlaiui songnai yango hingke mosla holoi nai paikha je nangmani karai bo tungui tongkha thok rijak tabuk hingke mosla chiriui rikha mosla 50% frying kha tabuk hingke risabonnai phulkopi bai kosoi no yango hingke tai mungsa abutui no baja khlainai ani mui 50% frying kha tabuk tui loi risinai yango tai mungsa abutui baja khlai tongo 50% chi frying kha mo botei ke tong karinai yango ba khichon risinai tamoni himale buti bo kutukha boni bagui tei srap sen pore karinai amo bo munkhe